di 4 pa 8 persona tabata kore bai tur djasabra pa dibertishon, pa dibertí nan mes. Un poko poko mas hende a kuminsá join e grupo i a sigui kore te ku el a bira un tim. I asina a kuminsá pensa riba un nòmber pa e tim. Kompleto a bin hunto pa bautiso di e uniform ofisial di e tim di Hubada Cycling. E ta un team di mountain bike. Eigenlijk nos tin miembronan ku ta kore road bike tambe, pero den prinsipio e manera of e motibu ku nos a bin na lanta un team di bikes ta mediante di korementu di mountain bike. I pensando den team riba un nòmber ku ta un nòmber úniko i alabes e ta e ta link ku loke nos ta bezig kuné. Anto asina ki nos a bin yega na, bon, despues di tin diferente nòmber úniko, nos a yega tòg na un nòmber zuiver i manera bo mes ta mira e ta un nòmber ku ta gara un atenshon mesora, Hubada, mirando ku tòg bo ta kore den sero, den piedra, den baranka, den mondi i hopi biaha hubada ta nèt esunnan ku bo ta kai riba dje. Ke men, ke men, si, korekto. Anto asina ki nan nos yega na e nòmber ei Hubada. Ora el a bin dilanti, tur e miembronan a asept'é unánimamente òf ta tin sierto diskushon over e nòmber? No, bon, p'esei manera mi a bisa no, e ta diferente nòmber tabata tin, ke men djenanan a bin un votashon i esaki ta un di nan ku e ta esun ku mas a e voto a bai riba dje i lógikamente unánimamente nos a vota tòg pa Hubada, Hubada Cycling Team. Den e team tin hopi miembro ku ta kore road bike tambe. Nos tin gainan den team ku ta Kore i kompetí den tur dos, tantu den mountain bike i den road bike. Sí, bon, lógikamente nos tin den for di kategorianan di di mucha manera nos a bisa ora di for di kids te na elite. Anto esei ta hasi ku nos ta representá den tur kategoria di mountain bike i manera mi a bisa den road bike. I lógikamente gainan ku tin mas eksperensia koriendo den den elite òf den mastersnan tin nan plannan tambe pa training. Pa training. Bosnan tin dianan di training o bosnan meta kompetí ku otro o bos tin dianan di siman ku bosnan train? Kon bosnan tin un programa spesial? Sí, nos tin ful un programa hinká den otro pa ku training. I Silvian ku ta e presidente di e team ta koordiná tur esaki tambe pa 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 e trainingnan. Ku bos ta bai Nechi? Sí, Nechi. E team aktualmente no ta konta ku hopi dama, pero Tur dama ku ker join ta bon bini. Mi ta ei pa mi pusha e hende muhernan pa nan tambe por tin e durf, e kurashi, e kurason pa kore pasobra mi sa ku mountain bike no ta fásil. E ta un spòrt hopi ekstrem, pero alabes e ta un spòrt hopi dushi. I e parti dushi ta gewoon e kondishon i tambe e naturalesa ku bo ta enjoy mientras bo ta den e mondi. Ke men, e ta, nos ta hayando poko poko. E parti mas dushi pa train pa bosnan, kua di nan bos ta skohe? Mainta, atardi? Ah, bosnan tin orario spesial? Ami ta gusta mainda trempan pasobra ta fresco, pasobra ke solo tin biaha den e mondi no ta dushi pero parti mainda tambe ta dushi. E ta bay bon? Si e ta bay bon.